Santabi godang ma di punguan na marlas ni roha na di bagasan hasangapon. Di hamu keluarga nami, Sinurat dohot Pandiangan, apala di tingki on jongjong hami dison, hulahulamuna i ma tulang Sihotang. Tung mansai bagas tutu do roha nami mardongan las ni roha. I ma na boi hita rap mamboan anak dohot boru ni huria i marhitehon hamu keluarga nami Sinurat dohot Pandiangan dohot saudara Tuhan i. I ma na laho manjalo sakramen pardongan saripeon. Anggiat ma marhitehon i gabe boi ma i bohal ni ianakhonta on di tongatonga ni rumah tanggana. Suang songon i ma hamu keluarga nami Sinurat dohot Pandiangan. Sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka pasupasuna na mardongan ni las ni roha. Suang songon i ma di hamu bere nami dohot lae nami. Di tingki on jongjong do hami dison, tulangmu, nantulangmu, tante dohot angka ompung. Di bagasan las ni roha do hami. I ma na umbarani hamu na pajongjongkon sada rumah tangga na baru. Tontu jaujau sebelumna nunga tung ganjang angka roha pangaripan i. Jadi molo sidohonon nami sian tulang, hata ni amanta pastor i do na gabe bohalmuna, na gabe sipahusorhusoronmuna di bagasan rohamuna, di bagasan pikiranmuna, di tongatonga ni rumah tanggamuna. Dikalikan, dibagi, dikurang. Tontu sahali asa boi dapotmuna i, ingkon adong ma i roha holong. Jala marhite holong i do asa boi diulahon hamuna i di tongatonga ni rumah tanggamuna nang di saluhut keluarga Sinurat dohot Pandiangan. Sada termuna sipangidoon nami sian natuatuamuna, dua hati satu pikiran. On ma na gabe termuna di tongatonga ni rumah tanggamuna. Ingkon boi ma gabe sapingkiran hamu, saroha marhitoloan, marhitoloan, jala i ma gabe bohalmuna di tongatonga ni rumah tanggamuna. Jala unang lupa hamu tongtong pasahathon saluhut angka na di bagasan rohamuna, angka na pinarsinta ni rohamuna tu Amanta Debata, marhitehite tangiangmuna sian lungkun dohot serep ni rohamuna. Ai Amanta Debata do mual ni angka las ni roha dohot hangoluan ni hita jolma. Marhitehon i di tingki on adong do diboan hami, diboan angka nantulangmu, ompungmu dohot angka tantem, ulos songon parhitean ni pasupasu, parhitean ni tangiang nami tu Amanta Debata. Marhitehite haporseaon nami, Amanta Debata do na patuduhon holong na uli di hamuna na dua. Jala dioloi hamu apala di sadari on. Anggiat ma marhitehite tangiang nami, jala tangiang nami tu hamuna bere nami dohot lae nami. Marhite ulos na laho sipasahaton nami. Anggiat ma sai ditambai Amanta Debata, sai disuathon holong na uli di tongatonga ni rumah tanggamuna. Sai Amanta Debata ma na manombar manggori jala na manjagai rumah tanggamuna. Jadi pos roha nami, tongtong ma nangkin roha nami adong termuna, dua hati satu pikiran. On ma siula holong na paling mora di tongatonga ni rumah tangga. Alai molo boi do diulahon hamuna i, gabe sada rumah tangga sitiruon ma hamu, jala sada rumah tangga na olo mangido angka na uli na denggan, na niahi na uli na denggan di parrumahtanggaon di parjalangan. Jadi anggiat ma sai dipasahat Amanta Debata di tongatonga ni rumah tanggamuna tangiang nami angka natuatua i na sian tulang. Songon i ma, songon i ma na boi tarpasahat hami hata na uli na denggan apala di partingkian on. Jadi di tingki on pe dipasahat hami ma tu tulang nami. Au parjolo marsantabi au tu raja i, hulahula nami Sinurat. Molo pe tung Mardongan simanjorong hami lae, na mangorangi sangap di hamu. Songon i ma huroha angka partondingna. Dundunna do na eme pananggabi. Jadi, parsantabihon nangkin, laengku da, foto na roham. Tarlumobi ma tu angka paribanku. Molo tung pe nangkin tarsapatongtong hita di angka paribanku, so tung pola boha rohamu, boha baenon. Alani berengku na i so. Ai molo songon i pe di haroro nami laengku, tarlumobi ma di pengantin baru ate. Molo tung sasidi pe na manggohi halak na pasu-pasu, las ma rohamu na dua ate. Pasahat hami ma tu damang na sasidi. Jadi, tutu mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hamu pengantin, ala nunga jala hamu songon pangasumasu sian gereja sidohonon nami, ndang pola godang be sidohonon nami tu hamu pengantin. Ingot hamu ma hata ni Tuhan, tung na sundadi sirang, anggo so sirang ni angka teal. I ma ingot hamu na dua, baru denggan-denggan hamu marsimatua, apalagi tu bere niba boru, denggan hamu marsimatua, songon na nidok ni natua-tua, balintang ma pagabe, tumundalhon ma sipailon, ari muna ma gabe, gabe bohongku sian simatua. I ma sidohononku tu hamu, tobing nai. Jadi dohononku, sai hatop ma berengku tondi di gandorna di marumah tangga. I ma sidohononku tu bere nami. Ate, ate.